Sí, sí, nos queda o entrenamiento desta de mañana e mañana entraremos en, en Zaragoza por la tarde-noche e se si Dios quere, pues espero que todos seguen bien, claro, que non haya problemas Bueno, lo cierto es que él está bien desde el punto de vista eh, físico y, y médico, ¿no? Eh, pues todos los entrenamientos que, que ha hecho con nosotros, progresivamente, porque lo ha hecho todos, ¿no? vamos siguiendo bueno, bueno, pues un plan similar que seguimos con Benduar, ¿no? cuando, cuando se estaba recuperando. En ese aspecto eh, está bien, está bien, no tiene ningún tipo de molestia, ¿no? Es evidente que como le falta bueno, pues integrarse mejor eh, dentro del juego colectivo del equipo, eh, bueno, tener ritmo de competición, todas estas cosas que eh, bueno, solo se consiguen con el tiempo. ¿no? pero bueno, en ese aspecto en el que más nos preocupa, ese aspecto clínico, ¿no? en ese aspecto está está francamente bien. No, bueno, eh, ya te digo, desde el punto de vista médico, clínico, salud podría podría estar ya, ¿no? Pero bueno, nos queda el entrenamiento de hoy, sabes que tenemos hasta las 8 de la tarde para, para decidir las altas y las bajas, ¿no? Y bueno, vamos a ver qué, qué decisión tomamos. Físicamente y médicamente podría, podría debutar, podría debutar, sí, pero bueno, Yo creo que a día de hoy eh, está más, más lejos de, eh, de no debutar que de debutar. Pero imagínate, y toco madera, que no ocurra, que tenemos un de tobillo hoy. Eh, además, como bien sabéis, por reglamentación, él podría entrar por cualquiera, porque cupo tenemos, o sea, no, no sería un, un inconveniente. No habría que dar de baja a nadie si alguien tuviera un, un problema, ¿no? Ojalá no pase. No dirías que se si alguien tiver un problema non, se si alguien tiver un problema non, porque entrarían os 12 xogadores que estiveran sanos, non. Bueno, Job tiene contrato hasta el día 26 e tiene unos unos eh eh planes en su vida personal, non. Eh que non sei como estarán ahora, non hablo con el de, de ese tema todos os días, non. Pero sí, é certo que yo creo que la semana que viene tendremos que eh que ver que, que hacemos, non. Yo creo que a la vuelta de este partido, bueno, pues ya Eh, tomaremos una decisión, pero bueno, es cierto que Job vino para eh, sustituir a, a, un jugador, ¿no? en este caso Robbie Hamel, y tiene un contrato, tiene un contrato temporal, ¿no? Y a día de hoy es, es en el punto en el que está. Claro. Bueno, bueno estupendo, porque has respondido tú a la, a la, a la pregunta o me has quitado la respuesta, ¿no? es decir, si, si pierdes en Valencia, un equipo que está ahí arriba, uno de los grandes, pierdes con el Barcelona y vas a Gran Canaria, estás dominando todo el partido, pero caes al final en, en un resultado que es totalmente engañoso de lo que fue el partido realmente, porque al final parece que perdieron por 14, pero estuvieron hasta el tercer cuarto en el partido, ¿no? Vas o sea, a cierto Gran Canario al final, pues decido el partido. Pues, si tú pierdes en, en el CID, que después de Vasconia, eh, el Palau y Madrid, es el equipo que como lo calgan a más partidos, pierdes con Valencia y Barcelona, bueno, tres derrotas consecutivas, sí, pero pero también por el camino está una victoria apabullante contra el CB Canarias y una victoria en el debut contra Basconia de de muchísimo mérito. Todos sabemos de Eh, el peligro que tiene el CAI como, como local y al margen de eso, bueno, pues solo hay que repasar la nómina que compone su, su plantilla, ¿no? Y ya te das cuenta de, de la calidad que tienen. Sí, defienden bien porque además utilizan mucha variedad defensiva, ¿no? No solo defensa individual, zona 3-2, eh, que cambia, ¿no? Aprovechando que tienen a... a Fabián Rudez, que es un 3 francamente grande, que, que muchas veces juega de 4, entonces se hace una zona que ocupa muchos espacios, zona dos 3. No me extrañaría que en breve encontremos alguna defensa box and one contra Alberto Corbacho, seguramente. Eh, entonces ese aspecto, la verdad que que trabajan muy bien, pero me gusta mucho como como juegan ataque. Creo que son uno de los equipos que se pasan mejor el el balón de la liga. Creo que su buena defensa también tiene que ver mucho con su con su orden en ataque. Un equipo con as ideas bueno, pues muy claras, ¿no? la continuidad de, de José Bos en el equipo le, da una, le imprime un sello ¿no? A, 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 desde el punto de vista del estilo que, que les hace ser un equipo desde mi punto de vista que juega muy bien. Bueno, yo creo que va a estar porque entran o lunes con ellos, entonces eh, eh, Pablo Aguilar es un jugador de, de primer nivel, pues uno de mejores cuatro, ¿no? Eh, sempre en órbita selección. Está claro que, cuando un jugador de estos está o no está, pues te cambia, ¿no? En su caso, eh, no solo, bueno, pues en el último partido su baja hizo que jugara mucho tiempo con dos cinco, entonces, bueno, pues abre menos el campo, Pablo abre mucho el campo además de jugar o poste bajo, eso también les permite que Fabián Rudez, como te decía antes, juegue de tres en lugar de tener que jugar en el cuatro, está claro que cambia. Pero bueno, va a estar, yo no tengo duda. Bueno, pues... ¿Cómo, cómo estás viendo el... Bueno, eh, Andrés eh históricamente eh nos equipos nos que xogou sempre foi un dos mellores pasadores, non só do seu equipo, senón da liga que que disputou Polonia, Eslovenia, Eurocup, aquí na LEB, o ano pasado na CB, si non me lembro mal facía 4.5 por partido. Entonces eh velo como o líder de de asistencias a mí non me non me estraña. Cando falamos na na pretempada de que antes da pretempada, cando estamos a confeccionar o o equipo, que que facemos un esforzo grande porque quen eh Andrés Oriol, Alberto xa teña contrato, queden con nós. Penso que esa é a a resposta, non que che podo dar do que do que penso de de Andrés Rodríguez, non eh un líder na pista, é un dos capitais do equipo, un xogador que leva tres anos con nós. E se leva tres anos con nós é porque lle temos eh, moito agarimo e porque o valoramos moitísimo como xogador. Os que os que siguen aquí. Pois é, é, bueno, é a mesma resposta, non? Que que lle dá o teu compañeiro. Se si nós facemos porque continúen ou facemos un esforzo grande dende o noso punto de vista eh, para que queden é porque temos eh, plena confianza en eles, non, e que esteran a xogar ben. Para nós non é sorpresa no sentido de que pensamos que son eh grandes xogadores, non, ademais do nivel de implicación que teñen, ademais de coñecerolos como como profesionais, non? Pero eh costame moito traballo ver o equipo. Por un lado están estes e por outro estes outros, non? É que eles catro se xogaran xuntos non gañarían un só so partido, non? para, para que gañen necesitan de, de todos os demais non? e un equipo é eh, un conxunto de engranaxes e bueno, pois un día está a destacar Alberto outro día Andrés Polas tal outro. pero hai estadísticas que, que non aparecen non? e poderíamos ir xogador por xogador eh, destacando esas, esas cousas que non aparecen reflexadas eh, nos medios de comunicación, nos focos ou non levan os, os flashes non? porque ao final Por decir un exemplo, o Salameiri, un tapón e medio de, de media. Nas minhas estadísticas aparecen que cambia oito ou nove tiros por partido, inda que non toque o balón, pero si fai que... É eh, o traballo que, que fai Rafa, o traballo que fai eh, William, cantas canastas mete Livon, gracias aos pases de Andrés, gracias aos pases de, de William Buford, eh, bueno ben no seu papel eh, que poderíamos ir a ese partido que todos destacades de Fuenlabrada como xoga, e dice, cada un cada un ten un papel a chegada de Hop que chega en tres días é eh, un máis do equipo o traballo oscuro que fan outros xogadores como Miki que podo seguir un por un non? Eh, o, o grande mérito é do colectivo non? e é evidente que cando un xogador chega novo a un equipo Pues ten que coñecer o destrador, o entorno, os que debutan coñecer a liga, o que ser profesional, e os que xa levan eh, varios anos con nós, pues claro que máis doado para eles, porque xa coñecen, e millor por aí ven isto, non? Pero, o sea, que o que gaña é o bradoiro, non? Non, non os catro xogadores que siguen do ano pasado. Non eles sós, eles tamén son moi importantes, claro. E que non se pode comparar, porque porque xogaban outra liga eh, e, E repito, para, para lograr o que logrou o equipo do ano pasado, ainda teñen que pasar moitas cousas, non? Porque nós só fin, gañamos catro partidos e queda un mundo por diante, non? Eh, cada equipo é un mundo, porque son diferentes, pero o equipo do ano pasado, a mí o único que se me ocurren son eloxios e calificativos eh, positivos non? porque hai que comparar este equipo na liga que xoga non? Non, a Marcio. o equipo do ano pasado era diferente claro, pero o equipo do ano pasado logou, logrou perdón, con creces o seu objetivo non? con creces e con, e con nota non? porque ata agora son os históricos da, do, do Obrador e os primeiros que, que o lograron e os que veñen despois ainda teñen que, que facelo che, sí, me parece un super fichaje, no, Rafa es un jugador de de primer nivel el año pasado con Zaragoza y no sé, si hace 15 puntos, 7 rebotes y pico por partido, no, unos números eh, espectaculares, ¿no? Y bueno, pues como diría Grocho Mars, más madera, ¿no? O éramos poucos e a abuela, ¿no? El que teñen xente aí para de tomar. Está claro que el Madrid es un equipo que aspira a todas las competiciones por un lado está la Liga CB, Copa del Rey, van a jugar no sé qué de la NBA, la Euroliga, donde están haciendo un papel enorme. Entonces, cuando juegas tantos partidos, ¿no? como juegan ellos, pues es necesario tener, tener lo mejor. ¿no? Y yo creo que Rafa es, es uno de los mejores ¿no? y, y por el estilo que, que tiene el Madrid yo creo que lo va a hacer francamente bien. Sí, señor.